Ngiyothina uvukile. Lento ngithetha nge-Good Friday qaqathwa uvukile. Hayi ngoku ndithi uShaka uvukile usipha ithemba lokuthi nomlungukazi wami akavuka. Andililanga umlungukazi wami xa itshaba because bendinethemba lokuthi uzawenza laa nto yalamfo owenzayo otyiswayo avuke. Ndinethemba ndijonge laa bhokisi uzawuthi athi ndiyahlala ndiyabona uba hayi ukuvuka kaShaka kundiphe ithemba lokuthi nomlungukazi wam angavuka, noGift angavuka, bonke abatshabileyo bangavuka. Sihlale ethembeni uYesu xa ebuya ke kanjani because uvuke kuqala xa ebuya. Uvukile uShaka. Sister.